Young Metro, don't trust you, I'm gon' shoot. Beautiful morning, yeah, the sun around. Milenjak Mičko! Stvarno liči nekog milenjaka, ima deca po ulici, te zaustavio i traže poklone. Superman! Žel, brate. Njegova snaga se vraća. Šta ti ja? To je bio urlik snage legendarnog Azraela. Šta su tvoje misli sada naumile? Azraele. Oj, Sačino! Neko njih sigurno ima više pojačani znoj, majke mi. Brasale. O, trava. Čekaj, kako je? Pa ima ne mogaš guž? A imaš u pičku materinu, a? A brate, ovaj čovjek za mene prdi ovdje. Vidiš vam da je trdi. Aj, napravi nešto kao ono. Vi ne znate da ne kapirate horor. Kad si spojio dva dela i mislim da si nešto uradio. Evo, ovo vam ne valja. GVTF. Leme krtela. Beži, beži, beži. Beži sad. Beži, beži. Pravilo broj 1. Zavezati part. Gde ćeš? Šta radiš to? Žalim da se još ne part pa da me ti da smeti. A što?